sami. Singgih. Nunas titiang mangda sami malinggih. Sarengin nunas ica mangda gelis matilar sané mawasta Covid utawi merana-merana sané wénten ring jagat Bali. Mangda sami rahayu sukerta sahananing buta kala mala. Mangda kasomya manani déwa. Rahayu suci tur nirmala ring sekala lan niskala panjak sami. Singgih, ulun majeng ring linggih Ida Ratu Gedé Mas Mecaling sané leluhur Dalem Nusa. Ida Betara sané leluhur Taman. Ida Betara sané leluhur Pucak Bukit Randa Ratu Niang Sakti sané leluhur. Ida sané leluhur Pucak Padang Tawa. Ida sesuunan sané ring Prikayangan Désa Dalem Puseh Balai Agung Ratu Rajapati. Ida sané ring luhur Sapu Jagat ring luhur Singih. Ida sané ring luhur Prajapati ring Kayang Beji. Ida sané ring luhur ring Kepuh ring Jero Dukuh. Mangda ica ring kaya mangkin, Ratu sekanan redang, Ratu mapica kerahajengan, kerahayuan, majeng masyarakat sami ring Bongan Kala. Majeng ring masyarakat Kota Tabanan, majeng ring jagat Bali mangda rahajeng sukerta, mangda macihna ciri sesuunan sareng sami.